Mon bébé Angèle, notre amour Angèle, mon bébé Angèle, notre destin Angèle, en tout cas Angèle, l'ambition n'attend pas. Oui, mon amour, si tu veux quelque chose, pense, l'ambition n'attend pas. L'ambition n'attend pas. Wallahi, mon bébé, si tu veux quelque chose, pense, l'ambition n'attend point. Moni mola mabi, moni mola ma, moni mola ma dunyaro, moni mola ma kunu. Mon bébé nkanu, ambe la nyoron fe, ambe wini nyoron fe, ambe ta nyoron fe. Mon bébé nkanu, mon cher. en tout cas Angèle. Bien. Iyo. Oui, elle est là, tiens. Oh, go. Allez, les gars. Mama. Na. Mbrase. Voilà. Allez, autorisation, n'y a pas de n'importe. Et voilà. Mbrase yak mama. Et voilà, c'est là. Ya kagende. À quoi on a transport les débats, il faut la moto taxi les gars là, mon dieu. Voilà, voilà. Oh, mranadi. Fibo ou do. Eh, Allah. Eh, on est bien content. Moke moye silala e kana nangana dise. Ah, 1,5 million. 2 millions, à quand 2 millions de dîmes. Ah, mwana kanne di mama. Muni botola yanka mo fe fanta brete. No itoromando. A folomante ni mbi kela, yi banana kelama. Parce que même quand yi banini, ida da fonya kele vraiment ma bante se wala. Mais kawaka na wodi to a moto mako menga na bola mele le kato 500 millions la laka. Mama mamba. Nentra kambane nentra tana woli la kila dia. Ba ile ka 500 millions wala. Astaghfirullah. Astaghfirullah. Mais neni wo benina man kwa ye 2 millions dima. Ile bana 1,5 million takaduma nyokela. Mama. Nyamu kela di. Nyamungela wodi wala. Bi ile le kalo wodi mina. Wodi mina ya bombolo. Iba na wodi da fogati mena di parce que sunyali da mina ali wodi. Mo bilo. Ile le kabudo wala ke. 2 millions ne kaka kadima. Fanta brete yamna. Ite wodi ntola laka. Mama nde dinema. Wole mena dini man ne wo be ni kabe mai kolo. Nakon menduma. Ewule nyefuri. Ewule. Ete wule da. Mbi tolo la mise. Adika ina dolo le mina. Mama foi. Mukeni. Ntana le ko suodia. Mariam munde keni. Eni dender la mena wole keni. Aka munke. Nele na lo la ndio msobara ga wana wodita 2 millions. Wote ya foda. Anani 1,5 million ne di. 1,5 million lele. Mariam yuko konna ndender la mena. Nde mandender sunya diladi. Ni wodi lo kana kila. Ya foko wodi dimma. Me nde mandender sunya dila. Mbara sunya muyi bolo nyima sunya. Garabo so. Muyi le bolo nde me sunya la ile ma. Ebraba. Mbaraba. Son tagba kwa denda. Ana men yelila afona wole ke. Afona itama na wole. Aya wole wole kako. Me ana le beroni. Ana le beroni. Wodi le na konte. Awai sabali. Wodi le ni 1,5 million konte. Akankela konya wodi ta dio msobara. Ni dio msobara. Abi ana numero mbulu. Téléphone ta abi na numero mbulu. Téléphone ta téléphone ta kakili. Ile tende autoriser la di. Ana ne gera ya akili. Ne gera la akili la. Akili. Ile le autoriser la. Akili ni autoriser la le parce que ma sunya de toi là na. Ma sunya de toi là de men keni na wole fola. Na men keni na wole fola. Konkota la. Faut il faisait bani. So sunya ni kala konko kolero. Parce que abraba terlala. Ata la wole. Depuis don na bonne à mon mille. Ata afolamantene. Nyembri la sunya. Afolamantene nyemma na male koma. Wala ko kiti tani kadi ma sabale ma. Kinike. Albela ko al fana na ko kiti tani kadi wole ma. Akela ni mimo ki. Ay na to wole man. Koni ita fola nyefa karodi. Na ka foko aka 2 millions de ndembulu. Ndi 500,000 na la sai. Elle a 500,000. Nyo kala di. Ni la 500,000 ke makon. Nya kala di. Allah. Abla au parler la. Makono. No iba ke te ndimba. Awaiba. Akili ba na telefone na do na numero tibolo. Akili ya ba parler. Ale na habiba to konate. Allo biba. Ai di tamasi. Ngande msola wema nko ye na 2 million udama. Inga wodi gel dama.
ale to ay sabari kuma to te idiom sonara ibra ke fombra dinin toye wasu mani abena mema ima dali fochela pourquoi yo kela ima dali tonyo de idale ima dali awan kusala ala bri la ketila ile nankara bade di ne na tele yo kana idi buya fo idi sunyali ke ile woni lele la fa yibanna ni soma da na sa Adi, sana Adi kana te. Ya sika. Kana se. Abra ke fama de fe. Wallahi abra ke fama de fe. Adi jumantila. Jumantila po telephone. Ini tunu. Wallahi mu fadi le mandina telephone no. Wala bran tuni Ibrahima tiya. Ala no yake. Amina. Na kende adi. Amina ya rabbi. Adi kana te. Kana se. Wati me ko ni fadi dimi ne fe. Mole kila. Halo? Halo? Seki. Oh, Adi. Kile Adi. Tanati. Aha, kwa lady. Isi na muso. Ke baragbe. Ora ben, ça c'est bien ça. Bara idi anyara gbe fonye ba na bara jabi na majabi. Abara jabi ka. Nyake kamen na wuli. Anye mi woro. Na wodi ko edi. Kola ko vila. Adia ko fale no. Ila bara jabi ko lo ko vila. Hey. Ni mana na wodi di sinin kende fe edi jitenna. Nka menke nyewodi. Ndi se o double kela isi na muso nyi. Isi na muso bana gbe. Ndi se o lanala adina fana kana si ikam. Nyofunyi. O se nya fe ukara tinya nyame kan ndi sara tinya la. Donc ni mana na wodi di sinin kende. Fe idi ko gere yi. Ile tabi juma isi na muso tabi. Idi boy hali la sile putata la. Neni malala ngorobo. Na wodi enade? Na wodi nne mo batolo na wodi ko ibatolo na ndisi mo fala. Ndi mo fa wodi ko ni. Okay. Abe embolo, korte embolo. Jafera embolo. Kemanu mo ko fana embolo. Ipi tolo na tondi la tonu. Ndaira kila ko manden kale. Okay. Na ki dia ina na mi dia kala na. Isara. Isara. Nenye non kuye e ko gele me minale dioro tero butu. Ki sembo ko sofando. Ma ba ya fala kontinu ni ma. Ntunu ni ma ko me mawulete. Nile te ko so fenya. Ne tanata na wole wodi. Ne do wodi sali ibolo ndo alanye. Ne salla tabanye ile te salla wallahi sallati ile salla sana ateni ma fene we fo sadi di tandi we fo sadi salla me ile ntana la sala ibulu boko sufan na Allah e kafiri nya silamanya ala kole akamen makani wala sali kono ki kana fila fana ka fale kan kwa le kilimbeli waidu ko ninka ulale kelebe imo malo na tolo malo na nyeta mi padoka anyeta noka anyo kuma bela fo anyo kuma bela fo ni te wambara akante niko neti sentamali ile mosunu ko be na tumale mbele ituma dumani ni manyi feu ituma ni manyi feu ala bala kiti ole lati donc ila ni tala la mansayala awa ne wa ai na musulla awa mande awa ye mon funya neti se wali lebra ile me flaka fulala kantia Era tu propria coglione. Grazie. I fanno lo terreno fu e lo non si tofe. Sandi la cosa ma ara che fa male. Ale tu malandi nyala wala se wade wallahi. Mamono wallahi fa. So tu ba du fa vela ngame konene. Ko ipisi ipata patenge bolani ne koro classe kudu koro odini dia suba diuma aya na television na go alkakale do wula ja
aka ka do wula jat to wala talal ko wallahi la kuma u beni encore ibisi ba de badin ba fena le trole ngam ka foko ho wodi me so no ko fena na afabaya moli yesu mo fena ya me fena pada ila wala wodi la wallahi ndoni encore o makin kinini kini ni mo ko su ba do wodi so na wodi do ile mo bot bobla na mara fendi me kana mone feu fendi tabulu ko la kuma ni fodi mais na ya na lima ay meli ni la me e fene wuta yi wata ube wa mo bola yi wo san ko adi misila ka do wo kya hin okay be wo ngi ngonte alla do wo ni baka woli ne ka to bla do wunde tuntentero na wala comme ila mba joni menani ila constater yi après ila télévision fina yi ije ma télévision mais il faut qu'on y aille là parce que il ça le connecter la internet ma alhamdulillah ay mo fena na ni mo milinde mo mi sen ni sen ndo ka mo milisanye ako ile ba mo mli munedi mamba de nyadi munedi masingi yadi koya la lelele tulu ya la joboroso bade nyadi ma alhamdulillah rabbil alamin la bunyambara mo milisoro makono ngoni ke ene kemfa tanate mamba de nyadi munedi masingi yadi koya la lelele tulu ya la joboroso munedi masingi yadi munedi mamba de nyadi koya la lelele tulu ya la joboroso iso diso kobarikala isara international lero mbara civilisaya somos militi international lero mbara civilisaya gene bu militi alhamdulillah rabbil alamin tando fama jombi sali idiana tando wallahi kanu le kakam ala tundi menke ndere bana sila muna kabili fulla ndere tile na se la grande kol de ban asuju manga ko lo nyola afrique dia madina nkawi ka bante bola tanke mo bante billahi mo ba bungo no bare yeso ndale woro tibili ken ni wulla 4 heures ya wara to ke wala sim wara to ke wala sim bade wole ko tunima suna ikala ka ko ste tunima pere ti se bara dental mai madam ala ko ila gile anya sala mbira muso ateso suna ntumra ko mafo si se mbira yal madiyala le kalma susa kal diana ko kali adi maya ne bila muso todi yo akeni ko minne ne wote famille kilina alna ki yense adi ko godala wuli français o kana be toujours il est là adi na ben londoro menne mirianu bambra fudu na famille ne ma ne tene ni ali ne ngana no ka fo go fo no fo hotele alu fo no hotele ni mabre bla ndigi suma so na ke bela siyo han ka ban kete ko men kelan na le wolle tumba san kelan kana se ama diaro de era me ne taw to ma diala ama diaro mo jadi na sambala bossa ni retra mala kondi tra bona ari merci beaucoup alhamdulillah baba ngali bébé chéri c'est pas facile attends si la grande attends continue odi ko ngile ti so kela ko non ha nyamma ko ele muya be nyama kani ko de adi amba woli ko fentia andum be ko mbayniya ele ko mbayande de nale ka flade akene yisi ni to bablale awa akle ala na ikabo ko so de ne mama so ikabo adite ya o ete bunya be butu parce que dans 2 journées na aka dumbulo lo men nkai ani ni ile la ngame kan klete ikabo adite ya
buya mandi wole butu Moya bate modla. Ande do anti se orezim na Mande. gastric endele anti se orezim na Sagade. Ne kalo ka fo keme mbulo donc ni ma ende nyamen ka. Monu ke sexy. Wati be sexy. Grande ni ma do bi fatila sete ke di musu greta. Ya nyama kara. Nyene zim makara na ko ka sambale greta. Anala sambale koko. Nsambale. Anala sambale. Non, il a sambaya. Ne te semula ko kankana mille samba. Ça c'est possible. Et ma gars il a sambale faire son até. Il ne brise samba, maman so fait brise samba. Au vrai que le bolo do bolo ko ina deba. Ora dia nye. Ala nike. Ala mal harge fule nai. Amin. Alko ningia yanko ya fio.